Assalamualaikum guys. Hari ini Jafran mau memperlihatkan hasil boneka capitan. Nah ini ya guys, hasil berburu mesin capit ya dek. Lihatkan ke teman-teman dek, mana dek hasilnya. Ini ada boneka boba. Nah terus ini ada ikannya, dapat 2 ya dek ya, ikan hiu ya. Mana dek? Lihatkan ke teman-teman dek, mana? Itu gambar apa dek? Ikan hijau. Yang gambar wortel mana? Lihat kan? Nah ini loh teman-teman, kita dapat wortelnya besar sekali tuh ya. Terus yang besar-besar mana dek? Kasih tahu teman-teman dek. Ada wortel, ada, lihat. Nah ini itu ya kawan-kawan, ada wortel, ada ini, ada ikan paus, terus ini ada boneka. Ini totalnya boneka yang didapat sekitar 40-an. Nah itu ya guys, banyak banget loh guys. Nah, coba di sini dek, yang gambar apa aja itu dek? Itu apa? Oh banyak, itu di belakang. Di belakang banyak, ada juga ya. Lihatkan dong ke teman-teman biar teman-teman tahu. Nah itu gambar apa dek? Oren, ikan paus itu yang besar. Terus gambar boneka yang besar juga mana lagi dek? Oh wortel kan sudah tahu teman-teman, itu yang paling besar itu wortelnya guys, wortelnya besar. Itu juga dapat bonekanya, terus dapat dadu, terus dapat apa lagi? Itu gambar love, terus boba. Lihat kan yang boba. Oh itu banyak sekali loh guys. Lagi. Nah itu. Ini ada ikan-ikanan ini guys. Ikannya, terus ada bobanya ada banyak banget. Dihitung ada berapa bobanya dek? Lihat bunda nak. Ya. Ada 4, warnanya apa aja itu dek? Ya warnanya apa aja itu dek? Ada warna apa aja? Ada warna biru. Iya. Warna pink. Terus? Dan warna biru lagi. Oh. Ini biru tua. Oh biru tua guys. Ini biru biasa. Biru muda. Terus gambar. Yang ini. Oh itu ada bola. Lah bola. Bolanya bagus banget itu guys. Lucu. Ada warna kuning dan warna hijau. Oh ada warna kuning dan hijau. Terus bebek, ada bebek juga kan ya? Mana bebeknya? Bebek mana? Ini. Mana bebek? Wah warna apa itu dek bebeknya? Yaitu warna warna itu merah. Badannya warna apa? Warna apa?
Terus, Ini apa ini? Hijau. wah, yang ikan ada berapa, Dek? Terus, ikan yang mana ya? Kita coba lihat apa aja. Ngadep ke sini dong, Dek. Itu warna apa, Dek? Terus, warna dan iya, terus oh hijau. Terus ada lagi warna apa lagi tuh ikannya? Lava. Warna apa itu lava? Oh iya guys, itu banyak banget ini kasur guys. Ini yang besar-besar, warnanya oranye semua. Yang besar ini ada wortel, ada hiu. Banyak, ini sekitar 40 boneka. Nah, Lihat lihat ini ya. juga buat dua ini. Oh, lavanya ada 2 ya. Pinter banget. Ada dua deh. Ada bebek-bebekan. Udah kura-kura. Mana kura-kura, Dek? Kura-kura itu, Dek. Di depan, Adek. Ini Nah, kura-kura warna apa, Dek? warna-warni. Warna-warni. Biru dan kuning lagi dan pink Hmm. dan putih dan hijau. Wow, betul. Terus ada yang coklat itu. Apa ya yang coklat itu ya? Bunda lupa. Coba. Boba. Terus ada lagi boneka warna coklat itu warna itu. Nah, dapat juga warna-warni nih guys. Warna ini nanas. Nanas juga. Ya. Banyak banget ya. Udah dulu ya. Nanti kita review lagi bonekanya ya. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa. Terima kasih. Assalamualaikum.